Hello. Hi everyone. So today, okay, hnub no kuv muaj ib qho lus pov thawj kuv xav lus qha rau peb txhua leej txhua tus tau hnov hab tau paub txug na yom, vim tas kuv yeej tsis tau experience qhov no ib zaj hauv kuv lub neej, ces hnub nag hmo kuv experience ces kuv xav paub has tas mej cov kws mos maug nuv ntseg rau lub pas dlej no ne, mej puas pum tej yam li kuv pum no na yom, los yog kuv xwb kuv yeej tsis paub li na, okay. So kuv lub npe hu ua Xi Wang, ces qhov pov thawj no kuv xav qha mas yog happen nag hmo na, okay, nag hmo, kuv nag hmo li yav 11 moos tej hov na yom, ces nag hmo kuv tus ntxhais wb tau moog nuv ntseg rau tim lub park, lub state park Fort Yargo nyob rau huv Winder, Georgia na, okay. Ces wb nag hmo nws kuj ho tshav tshav ntuj zoo zoo heev ces kuv haj li xav tas kuv tus ntxhais wb moog nuv ntseg kom ib nyuag ntxuv zog, tab sis nag hmo wb ho sawv tau lig hab ces wb haj li moog tau ib nyuag lig zog na yom. Tab sis ua ntej kuv yuav has moog rau qhov es kuv yuav has no no mas kuv xav has ib lo lus, kuv yuav rov qab me ntsis rau ib qho txug ntawm kuv hab na yom. Ntawm kuv tus kheej no mas kuv yeej tau raug ib tug dlaab zaj na, okay. Yog mej cov kws tsis tau raug tus dlaab zaj no, mej tsis paub tas dlaab zaj yog dab tsi no ces dlaab zaj nws yog ib tug hluas nraug na yom, nws yog ib tug hluas nraug dlaab kws nws ntsuas tau yus tus ntsuj plig kws tu tu sab ntshaw kev hlub, ces nws tus dlaab hov nws lug saib yus rau thaum yav, ua li has puab lug saib yus rau yav dab tsi ne, huv dlaab tub npau suav na yom, rau huv dlaab tub npau suav. Ces tus nraug zaj kws kuv tau raug nuav no mas tej npam mej yeej hnov hnov a lot of story on YouTube txug qhov puj txug quas yawg raug cov nraug zaj lossis cov hluas nkauj zaj no na yom. Ces rau kuv tus kheej no mas kuv yeej tsis ntseeg tag hov li na yom, kuv ib sim neej kuv yeej tsis ntseeg has tas nws muaj tej hov. Kuv yeej hnov dlaab neeg txug, tab sis mas kuv yeej tsis ntseeg has tas nws muaj li hov until nws happen rau kuv kag no yom. Ces kuv mam li ntseeg has tas yeej muaj tej hluas nraug zaj lossis tej dlaab zaj hov kws nws yeej lug ua tau rau yus na yom. Qhov story txug tus dlaab zaj no no ces kuv mam li qha in another video, tab sis kuv tsuas yuav qha me ntsis no rau mej, rau kuv qhov lug pov thawj rau nag hmo has tas nws tau happen, kuv tau moog ntsib tej yam txawv txawv rau tim lub park Fort Yargo no na, okay. Ces kuv yeej pum kag Vaajtswv lub hwj chim, Vaajtswv yeej paab tau rau kuv kag in front of my eyes, okay guys. So ib qho ntxiv mas thaum 2008, I think 2000, I'm sorry, 2018, not 2008, I think 2018 lossis yog 2019 hov no ces kuv tau raug ib tug dlaab zaj no, okay. Ces tus hluas nraug dlaab zaj hov no mas nws yeej zoo zoo nraug no, okay, vim tas lub sij hawm hov kuv pheej, kuv tu tu sab, kuv nyuaj nyuaj sab, kuv ntshaw kev hlub. Ces txawm lub sij hawm ntawd txawm kuv tau tham muaj Hmoob lawm los nws tsis yog kuv tus quas yawg na yom, ces kuv tsis muaj qhov right to control nws has tas nws yuav tsum nrug kuv 24 xuab moos na yom, ces nws yuav moog nws nrug nws cov phooj ywg ua si los kuv yeej ca nws moog nws, tab sis txawm yus ca nws moog los yus pheej ntshaw qhov tas nws yeej tsis tshua spend time nrug yus hab na yom. Ces yog has tas nws twb yuav quas puj los nws twb muaj quas puj lawm, tab sis yog has tas zaj dlaab neeg kuv yuav has no ho moog txug nws tus quas puj no los kuv thov txim no, okay. Kuv tsis yog has tas yuav muab meb ob nam txiv lug has tawm los li caag, tab sis yog no, qhov no kuv tsuas yog has rau kuv qhov lug pov thawj xwb na, meb tsis yog, tsis muaj dab tsi lug tshua meb na, okay. So thaum lub sij hawm hov ces txawm nws hab kuv wb tau sib tham los nws tsis yog kuv tus quas yawg ces kuv yeej ca nws ywj sab, kuv yeej ca nws moog koom nrug nws cov phooj ywg taag le xwb na yom. Ces lub sij hawm ntawd no ces kuv yeej tu tu sab ces ua li has kuv tus Hmoob hov mas puab tsis moog church, puab tsis moog church. Tes nwg nam yeej qha, nwg nam puab tseem coj kev cai qub na yom, ces nwg yeej qha rua kuv, nwg yeej qha kev cai Hmoob rua kuv ub no, ces kuv yeej paub me nrwb me ntsis hab. Ces nwg puab yeej qha txug cov hluas nraug zaaj lossis nkauj zaaj ub no, has tas kom yus txhob seev seev na yom, yus txhob seev seev, yus txawm nyuaj sab tu sab npaum caag los yus moog qhov twg yus tsis txhob seev seev. Tab sis mas kuv yeej tsis ntseeg nwg, ces kuv pheej moog seev seev no yom. Ces muaj ib lub pag dlej nyob rua pem Eau Claire, ces thaum lub sij hawm 2000, I forgot, 2018, 2019 hov na, ok. Peb moog nuv ntses ces kuv yeej tau seev yom, ces kuv yeej tau seev ces vim has tas ntau ntau zag kuv yeej seev seev txug yus txuj kev hlub, yus ntshaw txuj kev hlub le caag ntawm ib tug txiv neej, yus ntshaw ib txuj kev hlub le caag, to feel qhov love hab appreciation ntawd los kuv yeej seev seev ntau ntau zag tab sis mas never ever happen, ok. Yam ces nwg never happen rua kuv ces kuv haj le tsis ntseeg no, ok. Ces kuv haj le tsis ntseeg os, ces thaum kuv raug tus dlaab zaj hov, nwg yeej lug rua huv dlaab ntub npau suav ntau na. Ces qhov zaj dlaab neeg txug tus nrog zaj no kuv mam le qha in another video no yom, ok. Tab sis qhov kawg kuv yuav has le nuav no mas, nag hmo na yom, ces kuv tsis paub has tas lub park Fort Yargo no nwg puas yog ib lub park zoo lossis ib lub park phem los yog ib lub park zoo le caag kuv yeej tsis paub le yom. Nag hmo yog kuv qhov first time kuv moog xwb, ces yog tas mej leej twg nyob Georgia es mej yeej moog nuv ntses rua tim Fort Yargo before, es mej ho paub has tas nwg lub park ntawd nwg zoo le caag no los let me know, warn me, ok, because kuv yeej tsis paub na yom. Ces nag hmo le yav 11 moos tej hov ces kuv tus ntxhais wb moog txug rua ntawm lub park ntawd ces wb kuj tau moog nuv ntses along the shore, ntawm qhov shore ntawd ces yeej muaj tuab neeg coob tuaj nuv ntses hab, tes zoo nkaus wb yeej tau luag hab na yom, vim tas wb thawj zag moog tes nwg thaum koj enter rua huv lub park ces kuv yeej tsis paub moog qhov twg ces kuv saib cov sign has tas, ok, where is the fishing area, ces kuv ca le follow txuj sign ces cag txuj sign ntawd nwg ca le taw ib tug arrow rua ib txuj nyuag kev aav ces moog rua huv cov hav zoov na yom. Ces kuv muaj ntsis ntshai hov, ces kuv muaj ntsis ntshai kuv tas, cag nwg cag lug le no lawm ces kuv yeej tsis paub tas moog qhov twg ces kuv yeej tsis paub ces kuv tseem pray rua Vaajtswv tas, ok, Vaajtswv, kuv tsis tau tuaj lub park no dlua, kuv tsis paub tas lub park no muaj dlaab tsi, txuj kev no yog txuj kev aav ca le has tas public fishing no xwb, nwg coj kuv moog qhov twg kuv yeej tsis paub le. Tab sis thaum wb moog txug rua qhov parking area ces yeej muaj tuab neeg nyob huv hab ces kuv haj le zoo sab tas, ok, muaj tuab neeg tuaj nuv ntses nuav hab ces kuv ib nyuag relief zog lawm. So kuv tus daughter wb tawm ces wb nuv ntses me ntsis on the shoreline, wb maj mam moog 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 xwb na yom. Ces wb haj le moog ces muaj ib tug choj, koj hla tus choj rua sab other side na yom. Ces kuv tus ntxhais wb haj le, nwg xav moog nuv sab other side ces kuv tas, ok, moog los moog tau. Ces wb haj le hla tus me nyuam choj hov moog sab other side. Ces wb moog rua sab other side nws kuj muaj ib qho nyuag, ib tsob nyuag ntoo zoo zoo hab nws nyob in the shade na yom, ces nyob kag right on the qhov nyuag bridge xwb na yom. Ces ua caag kuv tus daughter nws tseem muab, wb mas wb siv minnow xwb yom, kuv ntshai cua nab ces kuv tsis kam chob cua nab na, ces kuv siv minnow nuv ntses xwb ces kuv nuv crappie na yom. Ces ua caag kuv cuam kuv tus npev rua huv dlej, ces ua caag kuv nyob nyob ces kuv ca le pum ib tug ntses luj luj na yom. Kuv tus ntses hov kuv yeej tsis paub has tas nws lug qhov twg lug le, nws luaj, nws yeej muaj ntsis luj tsawv na yom, ces nws dlawb dlawb heev os, nws zoo nkaus cov koi fish. Ces kuv tsis paub has tas lub pag dlej tim Fort Yargo hov nws puas muaj koi fish na yom. Ces yog mej leej twg paub has tas cov koi fish yog zoo li cas no ces mej yeej paub lawm, tab sis kuv mam li add daim dluab hab the what I saw, ok, kuv yeej record tau me ntsis, tab sis before that ces kuv twb tsis xav txug tas kuv yuav muab record na yom. Ces ua caag wb nyob ntawm qhov shoreline ces kuv tseem nuv ntses ces ua caag tus ntses luj luj hov na nws yeej luj heev os, ok, hab nws lug kag ces nws ca le, nws dlawb dlawb heev na yom, nws dlawb dlawb zoo zoo nkauj ces ua caag nws ca le lug, ces ua caag nws ca le lug kag right, like so close to me, lug kag hov ces nws tsis noj kuv tus npev lawm ces nws lug kag ces koj yeej pum kag nws cov fin thuav zoo nkauj hab nws tus ko tw zoo nkauj kag li ib tug koi fish na. Ces kuv tseem qhuas rau kuv tus ntxhais, kuv tseem qhuas tau, oh my gosh, look at that fish, zoo nkauj luaj li os, cas dlawb puag zoo nkauj, ces kuv cia li nyam tus ntseg hov na, nws dlawb heev na yom. Ces kuv tus ntxhais tas nyob qhov twg, ces kuv tas nyob ntawd, koj tsis pum los, she couldn't see it. Ces kuv tas nyob hov na, and then she finally saw it, tab sis nws try to nuv tus ntseg hov, tab sis tus ntseg hov nws maj mam swim, ces nws yeej tsis mus dleb los, nws swim ces nws rov qab los ua circle right in front of me, lug kag hov xwb os, ces nws yeej tsis mus qhov twg, ces nws lug kag lawm hov, nws yeej bypass wb qhov fishing line lawm, you know, ces kuv tseem qhuas qhuas tas, wow, ua cas tus ntseg ntawd zoo nkauj ua luaj, ua cas kuv yeej tsis tau pum ib tug koi fish lossis ib tug ntseg luj txawv txawv li nuav es zoo nkauj na yom, ces ua cas kuv cia li qhuas qhuas tus ntseg hov ces nws mus under ib co bush that has fallen, ces nws mus under cov bush, ces ua cas ib pliag nws rov qab tawm lug, nws rov qab lug maj mam lug ze ze ntawm kuv, nws lug glide, nws lug swim ze ze ntawm kuv, ces kuv pheej tas, wow, kuv pheej qhuas qhuas tus ntseg ntawd na yom, kuv tas, wow, cas tus ntseg ntawd zoo nkauj luaj, cas tus ntseg ntawd nws luj tau zoo nkauj, nws dlawb dlawb, so beautiful, koj yeej pum kag tus cov fin, tus tail, everything. Ces ua cas kuv tseem qhuas qhuas no ces ib lub suab has rau kuv na, ces ib lub suab has rau kuv tas, yog nws no na yom. Ces ua cas kuv hnov lub suab tas yog nws no xwb ces kuv yeej muaj lub third eye no, okay, I am gifted, okay, I just want to point that out, I am gifted, kuv yeej muaj ib lub third eye. Ces txawm has tas kuv lug ntseeg Vaajtswv, kuv lug paub Vaajtswv lawm los kuv yeej tseem muaj lub third eye ntawd. Tus lub third eye ntawd yog yus tus ntsuj tus plig kws nws sense tau has tas muaj dlaab nyob qhov twg, ces nws yeej, ces qhov ntawd kuv yeej tseem muaj na. Tab sis nws tsis tshua strong like before los, vim has tas yus lug txais yuav Vaajtswv, yus lug leeg yuav Vaajtswv lawm ces Vaajtswv yeej rhuav tej hov tawm lawm, yeej tshem tej hov tawm ntawm yus lawm, tab sis mas yus yug lug yus yeej muaj lub qhov ntawd nyob ntawm yus ces kuv yeej tseem muaj tab sis mas nws tsis tshua strong like before lawm na, okay. Ces ua cas kuv hnov lub suab cia li has rau kuv has tas yog nws na no ces kuv li, kuv lub body cia li froze na yom, ces thaum twg kuv qhov third eye, kuv qhov third eye thaum twg nws tshwm tuaj ces kuv lub body froze os, okay, kuv lub body froze ces kuv yeej pum all these image in my head, ces kuv yeej pum kag tag nrho tag nrho ces kuv pum hov twb tag ces kuv mam li xeev rov qab lug na yom. Ces ua cas kuv hnov lub suab has tas tus ntawd yog nws na no ces yog kuv lub body cia li froze a, ces kuv cia li pum kag qhov image os, ces kuv cia li pum kag tus hluas nraug zaj os, ces kuv cia li pum kag tus hluas nraug zaj, tab sis tus hluas nraug zaj no mas nws tsis yog tus zoo zoo nraug li thaum kuv pum lawm na. Ces kuv pum tus hluas nraug zaj no ces kuv cia li pum kag nws lub cev saum no yog tuab neeg, tab sis nws tuaj ob tug kub hab nws ob tug tis hab lub cev huv no yog nab na yom, yog zaj na yom. Ces nws yeej has kag rov qab has rau kuv tas, kuv twb has rau koj tas ntawm koj hab kuv yeej tsis tau tag li no ne, you know. Ces and that's translation from Hmong, okay, Meskas no ces he said that I told you it's not over yet between you and I, you know. So cas kuv cia li pum lawm hov ces thaum kuv pum lawm hov ces tus ntseg nws yeej lug rov qab ib lwm ntawm kuv na yom, ces rov qab mus nkaum a. Ces thaum kuv pum kag qhov vision hov tag ces kuv mam rov qab xeev lug na yom. Ces thaum kuv xeev lug ces kuv haj tas, oh shoot, yog nws sav, you know, es ua cas kuv ho qhuas nws a, you know, ces kuv cia li thov kag Vaajtswv na yom, ces kuv cia li, kuv tsis kaw qhov muag, kuv saib kag huv cov dlej a, ces kuv thov kag Vaajtswv ces kuv has Vaajtswv tas, Vaajtswv a, hnub no kuv hab kuv tus ntxhais wb tuaj nuv ntses, wb tuaj ntawm lub park no, wb tsis yog tuaj rhav plaub rhav ntug rau leej twg, wb tsuas tuaj nuv ntses, tuaj lam hlwb, tuaj muaj kev lom zem nuv ntses ua si xwb. Es ua cas ho muaj tus ntseg li nuav nws cia li lug hla kuv, nws cia li tawm lug. Yes, nws yeej zoo nkauj los mas Vaajtswv, nws yeej zoo nkauj, nws yeej luj, nws txawv txawv, nws yeej zoo nkauj heev, kuv yeej tsis tau pum ib tug ntses kws luj dlawb paug zoo npaum nuav es cia li lug hla kuv kev li nuav huv hav dlej. Es yog has tas tus ntseg nuav yog tus ntseg kws koj has rau kuv tas yog tus hluas nraug zaj hab yog dlaab ntxwg nyoog xwb, es nws yog lug tawm tsam kuv, es nws lug rhav tau kuv, nws yog lug tawm tsam kuv no ces koj cia li has kom tus ntseg ntawd cia li tsiv na, cia li tsiv tawm hauv lub pag dlej no lossis tsiv tawm ntawm qhov chaw no. Tsis txhob ca nws nyob ntawm kuv no, tsis txhob ca nws lug soj kuv, kuv hab kuv tus ntxhais wb tuaj hnub no wb tsuas tuaj thav plaub thav ntug nrug leej twg, wb tsuas tuaj nuv ntses, tuaj ua kev zoo sab lossis tuaj lam hlwb xwb na. Es yog Vaajtswv, yog has tas tus ntseg ntawd yog tus ntseg dlaab xwb no ces koj cia li muab nws ntab tawm ntawm kuv mog, kuv yuav tsis yuav kom nws nyob ntawm qhov no huv dlej no nrug kuv. Tab sis yog tas nws tsuas yog tej nyuag ntses tha maj das xwb no ces nws nyob nws tsis ua cas na no ces kuv has kag li no tag ces kuv yeej tas kuv tuav ntawm Tswv Yexus lub npe muab koj, muab tus ntseg dlawb no ntab tawm kag, yog tas yog ntseg dlaab ntses, tus dlaab zaaj dlaab ntxwg nyoog lug ua rau kuv txa ua tus ntseg no lug soj kuv xwb no ces ntawm kuv tuav Tswv Yexus lub npe ntab tus dlaab no tawm mog, tus ntseg no cia li tsiv mog. Ces kuv has li no tag no, kuv yeej has nyaum tsawv ces kuv has li no tag xwb ces li 2 minute twb tsis tau muaj 5 no, li 2 minute tus ntseg cia li tawm huv dlej lug, lug saib kuv ib lwm na yom, lug xauj kag kuv ib lwm no ces nws lawm. Nws lug saib kag kuv ib lwm no xwb ces nws lawm kag, nws cia li lawm ces kuv pum kag tus ntseg lawm ces kuv haj has kag kuv taw tes has nws kuv tas koj yog ib tug dlaab ntxwg nyoog, koj yog tus nraug zaj ntawd lug ua rau kuv, kuv tsis yuav koj, hnub no kuv tsis yog lug thav teeb meem nrug koj, koj cia li tsiv moog no ces kuv haj kag li no rau nws ces nws cia li moog kag lawm na. Remember, kuv twb has rau Vaajtswv tas yog cov ntseg tha maj das xwb ces nws nyob nws tsis ua li cas, tab sis yog has tas yog tus hluas nraug zaj hab yog tus dlaab zaj nws lug soj kuv xwb ces Vaajtswv koj cia li muab nws ntab tawm no no ces nws cia li tawm lug saib kuv ib lwm ces nws cia li moog lawm no, ok, nws cia li moog kag lawm ces kuv has kag hov rau nws tag xwb ces kuv haj li ntseeg tau tas tus ntawd yog tus dlaab zaj. Vaajtswv protect kuv hnub ntawd no, Vaajtswv lug protect kuv hnub ntawd, Vaajtswv lug tiv thaiv kuv, Vaajtswv tsis pub tus dlaab hov lossis tus hluas nraug zaj hov rov qab yuav lug tawm tsam kuv, lug rov qab ua kom kuv muaj kev nyuaj sab, lug ua rau kuv kom kuv rov qab ntshaw kev hlub na yom. Ces Vaajtswv haj li has kom nws cia li tawm thaj chaw ntawd ces nws cia li tsiv moog lawm os, nws cia li moog, ces zoo nkaus nws cia li disappear kag huv tus dlej hov moog lawm na, vim tas thaum nws lug nws cia li lug nws, kuv yeej tsis paub tas nws lug qhov twg lug lawm na yom. Ces thaum kuv has, kuv pray rau Vaajtswv hab kuv has kag lawm hab kuv tuav kag Tswv Yexus lub npe ntab tus dlaab hov tawm ces nws lug saib kuv ib lwm ces nws cia li lawm, ces thaum nws lawm ces nws cia li pluj moog lawm, kuv yeej tsis paub nws moog nws qhov twg kag tus ntseg hov na. Yog ib tug ntseg dlawb dlawb heev na, nws dlawb paug xwb, you know, nws cia li tawm lug saib kuv ib lwm ntawd ces nws cia li lawm lawm xwb na yom. Ces hnub ntawd kuv haj li ntseeg tau tas Vaajtswv nws yeej protect kuv, Vaajtswv nws yeej nyob nrug nraim kuv, Vaajtswv yeej saib xyuas kuv, Vaajtswv nws yeej tsis pub yuav muaj tej yam zoo li hov yuav lug tawm tsam kuv lossis yuav muaj dlaab ntxwg nyoog nyob tej chaw ntawd txa ua tej ntseg ntawd yuav lug tawm tsam kuv, lug ntxag kuv, lug soj kuv li ntawd. So hnub ntawd yog, so nag hmo yog the first time, yeej tsis yog first time tab sis mas yog qhov first experience huv kuv lub neej kws kuv rov qab moog rau pem hav dlej es kuv pum Vaajtswv lub hwj chim luj npaum ntawd, kuv pum Vaajtswv hlub kuv npaum ntawd, kuv pum Vaajtswv lub power kws luj npaum ntawd ntab tau tus nraug zaj ntawd tawm kag, ntab tau tus ntseg hov cia li tsiv na yom. Ces thaum nws tsiv hov lawm ces kuv tus ntxhais wb haj nyob me ntsis ib plag ntawm qhov chaw ntawd ces wb haj li rov qab taug ntawd rov qab back to where we were, okay. Ces wb haj taug qhov ntawd rov qab moog back to where we were, ces wb haj li moog moog ces cov dlub puab moog tsev ntawd na muaj ib tug choj hab ces muaj ib tug bridge, not bridge but it's like a dock, ces muaj ib tug dock nyob hov ces puab moog lawm ces kuv haj rau kuv tus ntxhais tas okay, wb koj tsij moog nuv ntses qhov ntawd. Yeej tsis tshua tau luag ho, tas lub nroj hov tsis muaj dab tsi thaiv na yom, it's just an open dock. Ces kuv haj rau kuv tus ntxhais tas wb moog nuv ntses qhov hov no ces thaum wb moog hov ces tsis muaj tuab neeg li na, ces wb moog xwb ces tuab neeg ib co pib moog tsev ces kuv yeej muaj ntsis txhawj hab tab sis mas you know, tsis ua cas, Vaajtswv twb lug protect wb na tub, Vaajtswv twb ua tau nws lub hwj chim rau kuv saib lawm na, ua rau kuv pum has tas Vaajtswv lub hwj chim luj npaum caag hab. Ces wb ob nam tub haj lug nuv ntses ntawm qhov nroj ces ho muaj ib co, muaj ib couple grandma grandpa ob tug coj ob tug tus xeeb ntxwv tuaj nrug wb nyob ntawm qhov nroj hov. Ces thaum lub caij wb yog moog tsev ces puab twb ob tug, you know, puab los yuav moog tsev hab, so kuv yeej muab saib tau has tas Vaajtswv yeej thaum muaj qhov experience hov tag ces Vajtswv yeej coj cov couple ntawd lug nrug wb ob nam tub nyob ntawm lub nroj hov lug nrug wb has lus me ntsis me ntsis, lug nrug peb nuv ntseg ua ke hov ces from there on it was just shiny, it was bright, and then God blessed us. Wb ho nuv tau xya tug Croppy. Kuj tsis, cov Croppy nyob Georgia no ib nyuag txawv zog cov nyob Eau Claire, okay? Cov nyob Eau Claire mas txawm nws miv los nws muaj ntsis ntau dlaav ces nws ho muaj nqaj zog tab sis I guess cov nyob Georgia or from my experience no hmo xwb ces cov Croppy nyob Georgia no nws kuj muaj ntsis me aiv tsawv tsawv yom, ces me aiv hab soob tsawv tsawv, so that's the difference that I do see. Tab sis txawm li ntawd los anyway, nag hmo kuv tus ntxhais wb yeej nyob txug li 3 moos ces around 2 moos mus rau 3 moos ces ntseg mam li peb tus ces wb haj li nuv tau xya tug me nyuam ntses hov coj lug ua ib qho nyuag dinner rau kuv nam peb sawv dlawg noj. Ces kuj ncaj rau lub sij hawm kuv tus sister hab kuv tus brother-in-law ob tug ho tuaj saib family huv, ob tug side, ob tug in-law hab na yom, cov family huv nuav hab ces ho ncaj lub sij hawm kws kuv nam wb kuj ho moog dle tau ib co zaub, zaub phas kas nas hab zaub dab tsi hov ces kuv ho moog nuv, kuv tus daughter wb ho moog nuv tau xya tug ntseg hov hab. Thaum wb nuv tau cov ntseg hov tag lawm los kuv yeej ua Vaajtswv tsaug, kuv yeej tsa teg saum ntuj qhuas Vaajtswv, ua Vaajtswv tsaug. Kuv tus daughter nws saib kuv mas li ib tug tub neeg crazy, ib tug tub neeg vwm. Es nws tseem has kuv tias, Mom, koj tseem ua dab tsi koj na? There's a lot of people now. They're all looking at you, watching you. I was like, I don't care, you know? I don't care that they're watching me and thinking that I'm crazy. I'm praising God, you know? I'm praising God and thanking to God that He blessed us today. Es wb haj li nuv tau xya tug ntseg no xwb na, okay? So kuv tsis care, puab txawm has tas kuv yog neeg vwm, neeg dab tsi cas nws tsa teg dab tsi saum ntuj, nws saib saum ntuj qhuas whatever, nws cov lus, nws has nws cov lus dab tsi hov no los kuv yeej tsis care yom, vim tas Vaajtswv yeej bless rau wb nam tub tau noj dinner, wb tau nuv ntseg ces wb twb nyob nag hmo 11 moos, ces li yav 2 moos wb tas wb yuav lug tsev, tab sis thaum ntawd ces ntseg pib tus me ntsis ces wb haj nyob me ntsis ces wb twb nyob txug 11 moos ti nkaus 3 moos wb mag sunburn tag. Kuv twb nyob tshaib tsam mag sunburn wb haj li ntoo mom tab sis xiam qhov wb tsis nco qab tso sunscreen, sunblock ces wb haj li mag burn me ntsis tab sis txawm li cas los, you know, li kuv tseem has rau kuv tus ntxhais, kuv yeej tsis care leej twg nyob hov es puab saib kuv tas kuv ib tug tub neeg ruam, ib tug tub neeg vwm es kuv niam tsa teg saum ntuj es niam qw vaj vab rau saum ntuj. Kuv tsuas yog qhuas Vaajtswv ua Vaajtswv tsaug, tsa teg qhuas Vaajtswv ua Vaajtswv tsaug kws nws tau lug protect wb nam tub hab lug pub rau cov ntseg no los rau wb nam tub nuv tau noj for dinner with the whole family xwb na yom, okay? So, you know, huv Vaj Lug Kub twb has na yom, thaum Yexus feed cov tub neeg na, like thousands of people, es muaj ob tug ntses hab ob dlaim nplem xwb na yom, es Yexus nws twb tsa tau cov zaub cov mov ntawd mus rau saum ntuj, Vaajtswv twb foom koob foom hmoov rau suav dlawg noj ob tug ntses hab ob dlaim nplem xwb, twb txaus rau ib phav leej tug tuab neeg noj lawm, plus tseem seem hab na yom. Ces nag hmo ces wb nuv tau ib tug xwb ces kuv tas nuv tau ib tug xwb los tshuav cag ces, you know, Vaajtswv, again, my third eye, it show up again, and then my body froze, and Vaajtswv, I saw God, and Vaajtswv twb has rau kuv tas ib tug ntses xwb kuv yuav pub tau rau koj kom koj nuv tau ntau txaus rau koj family noj, okay? Vim has tas kuv twb ua tau, kuv twb feed tau ib phav leej tus tuab neeg ces koj family xwb los kuv yeej feed tau no ces kuv haj ua Vaajtswv tsaug qhov kws Vaajtswv nws tau pub wb nam tub nuv tau ntses hab na yom, ces kuv nuv tau nkaus yog peb plaub tug ntses os, ces kuv tus daughter nws nuv tau peb tug, ces twb txaus rau peb family noj dinner nag hmo lawm hab. So kuv yeej ua Vaajtswv tsaug has tas nag hmo kuv witness Vaajtswv txuj kev hlub, nag hmo kuv tau witness Vaajtswv nws lub hwj chim luj kawg nkaus, nws tau pab hab lug protect wb nam tub rau nag hmo wb ho moog nuv ntses pem Fort Yargo na yom. So please let me know yog tas mej leej twg tau moog experience lossis mej leej twg ho moog pum tej nyuag koi fish ntawd tim Fort Yargo no los qha rau kuv paub hab. Ho yog tas mej leej twg tsis tau experience no los zoo tshaj tsis txhob experience no, yog tas mej yeej tsis tau paub tej no na yom. Ces ua li has tej koi fish ntawd kuv yeej tsis paub tias cov koi fish ntawd nws puas yog nyob rau hauv tej nyuag dlej zoo li hov hab no yom. Ces tus ntses hov mas nws yeej muaj ntsis khwm li tus koi fish na yom. Ces kuv mam li post ib qho image nrug kuv daim video no rau kom mej saib has tas seb nws puas khwm li ntawd no, ok. Ces ib dlaim no mas nws yuav yog from Google Image that kuv moog thav tau, ces ib dlaim yog from kuv ib dlaim video na, ok, ib dlaim yog from video plus I screenshot tus ntses hov too. Ces muab qha rau mej li no xwb. Es yog mej ho xav hnov txug kuv hov story thaum kuv mag tus hluas nraug zaj ntawd no los thumbs up, ok, thumbs up tuaj na, kuv mam li muab ua ib dlaim video qha ntxiv, ok. Ces thank you rau mej sawv dlawg, mej ho siv lub sij hawm lug listen rau kuv hab. Txawm kuv muab has tau ib nyuag tom ntej tom qab los thov mej zam txim hab. Yog kuv has tau mej tsis tshua to taub, mej tsis understand no los thov zam txim hab. Ho yog tas kuv muab has tau ib nrab lug Meskas ib nrab lug Hmoob lossis muab sib sau lug Meskas sau lug Hmoob no los thov txim no, vim tas tej thaum ces yus tsis tshua paub has lug Meskas, tsis paub has lug Hmoob, tsis paub has lug Hmoob kom meej meej lossis kom tag tag hab. Ho tej thaum ces yus cia li swm has lug Meskas ntau ces yus pheej muab lug Meskas lug sib sau rau kuv ces thov txim rau mej sawv dlawg no, ok. Ces again ua tsaug rau mej siv lub sij hawm lug listen rau qhov lug pov thawj no kws kuv tau moog ntsib moog experience lub no Fort Yargo no, ok. Thank you all. Tus ntses dlawb dlawb, ntses dlawb lub lub heev, oh my gosh. Where'd it go? I don't know. It went inside the bushes. Tab wb puv tus ntses dlawb dlawb heev. I know. Tus ntses lub lub dlawb dlawb zoo nkauj heev no. Oh my gosh, I never seen it. Ib tug ntses dlawb zoo nkauj tag npaum tus no na. Oh man. Tab muaj tus ntses dlawb zoo nkauj heev os. Nws tawm kag lug, xyov nws lug nraum qhov twg, tawm kag lug es xub nkag right in front of tus daughter. Nws rov qab mus no rau hauv.